Гәылрыԥшь араион ақыҭа Уарча аҿоуп дахьиз, ихәыҷра шықәсқәагьы ахьеихигаз ҳмилаҭтә литература ашьаҭа зкыз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Ҭырқәтәылаҟа ихырҵәаны иргаанӡа Гәлиаа рҭаацәара зыҩназ аҩны иахьанӡа иаанымхаӡеит. Араҟа Дырмит Иасыф-иԥа дугәалазыршәо иаанхаз ибаҟоуп. Есышықәса еицырдыруа ашәҟәыҩҩы иира мш аҽны арахь имҩахыҵуеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан Уарчатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Жәлар рышәҟәыҩҩы дыргәаладыршәарц арахь имҩахыҵыз рҿаԥхьа ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит Дырмит Гәлиа еицырдыруа иажәеинраалақәа. Асасцәа идырбан ашәҟәыҩҩы иажәабжьқәа ирылхыз ақәыргыламҭақәа, инарыгӡеит аԥсуа шәақәеи амилаҭтә кәашарақәеи. Сара саԥсуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Нхыҵҟа ицаз угәырҩома, мшын рҿы иҟоу џьабома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас сылахь сзеиқәузеи? Еизаз иалацәажәон Гәлиа илагала ду, иазааҭгылон аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ихҳәааны иаԥырҵоз ажәеинраалақәеи ажәабжьқәеи, иазгәарҭон иқыҭа гәакьа ирҿиараҿы иааннакылоз аҭыԥ. Ари ақыҭа дарбан аԥсуазаалакгьы, ҳәарас иаҭахузеи, иара ҳдоуҳатә культура ахыҵхырҭақәа рҿы игылаз, зегь раԥхьаӡа иргылан, абраҟоуп иара ахыҵхырҭа ахьыҟоу, абри Уарча ақыҭан иара дахьиз. Ҳәарас иаҭахузеи, иара абри ашколгьы, иара шәа шәҭагылазаашьагьы зегь раԥхьаӡа иргылан, абри ҳаԥсуа доуҳатә культура ахыҵхырҭаҿы игылаз дахьиз, абрантәи иалагатәуп аус бзиақәа зегьы-зегьы. Еиҵагылоу абиԥарақәа ишыхәыҷу рхатәы бызшәа дырҵареи уи агәыбылра дыркреи аус аҿы Дырмит Иасыф-иԥа ирҿиара ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Жәлар рпоет ҳмилаҭтә литературазы аџьабаа ду иибаз, уи иазалихыз амҩа ашәышықәсақәа цацыԥхьаӡа хашҭра ақәымкәа иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит Уарчатәи абжьаратә школ аиҳабы Омар Кархалаа. Иашаҵәҟьа ныҳәоуп ҳАԥсынра азыҳәан. Избан акәзар, иахьа иҳамоуп ахатәы ҳәынҭқарра, иахьа иҳамоу аҳәынҭқарра абри зыԥсаҭа бзиахаша Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа абри имҩоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, иазышьҭеиҵаз аҭоурых, амҩа, ҳлитература, ҳҩыра, абри зегь иабзоуроуп иахьатәи ҳҳәынҭқарра. Ари ауаҩ иԥсы асааҭқәак, мшык инарылагӡаны иҭоурых зегь аҳәара уи иалҵуам, уи зегьы ижәдыруа усуп. Ари ҳарҭ ҳакәым, ҳашьҭахь ираны иҟоу аҵеирагьы ируалуп, ирусуп абри аус аԥхьа анагӡареи иҭоурых аҭҵаара. Аԥхьаҟагь сгәы иаанагоит иҵегь иаҳуалуп ирацәаӡаны ашьаҿа дуқәа аԥхьа аҟаҵара. Илаԥш, иԥсы, идоуҳа зегьы шәыцны Анцәа шәҟаиҵааит, ақәҿиара дуқәа шәымазааит. Дырмит Гәлиа иира мш аҽны адунеи аҿы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи ахатәы бызшәа амш. Ас еиԥш иҟоу рыцхәқәа ахьеиқәшәаз асимволтә ҵак амоуп ҳәа агәаанагара имоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы Ахра Анқәаб. Дырмит Иасыф-иԥа дызхацыркьоу ҳдоуҳа, аиҵыҵра амҩа ишану, аизҳара амҩа ишану шьақәзырӷәӷәаз аҿар ара шәыҟоуп ҳазҭоу, аԥсынҵр ду гәабзиарала изаҭәашьахаша ҳаԥхьаҟа шәагымзааит шықәсы рацәала ҳадгьыл, ҳажәлар рыгәҭа шәаланаҳәаз. Даҽакгьы Гәлиа имшира инамаданы адунеи аҿы иазгәарҭоит ахатәы бызшәа амш. Хымԥада, аҵакы дуӡӡазар ҟалап, иара Дырмит Гәлиа ихаҭа иажәақәа рыла, абызшәа зегь раԥхьа игылоуп, уи зегь аҵанакуеит ҳәа шиҳәаз еиԥш, хымԥада, убри зегьы ишырхадоу, зегь раԥхьа ишгылоу, иарада ԥсыхәа шҳамам, анаҩсгьы, зқьна шықәсала, иара ахархәарала, ҳдоуҳа шәагымкәа, ҳагымкәа Анцәа ҳҟаиҵа, ҽаанбзиала Анцәа шәнашьҭы зегьы. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз иреиҳау аҵараиурҭа ахьӡала Уарчатәи абжьаратә школ ҳамҭас иарҭеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа еиуеиԥшым рырҿиамҭақәа зныз ашәҟәқәа. Урҭ иреиуан еиҭаҭыжьыз Дырмит Гәлиа ишәҟәқәагьы. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.